Ofyn Im mynydd gwestiynau Pam yn syml Nid oes ateb eto. Ti'n fy ngharu yn fy ngharu fel caraf di. Dyna'r ateb i broblem siwr i ti. Mae fy mlwydd mewn i wyt yn ddeall. Pam yn syml nid oes dirgel i fod. Ti'n fy ngharu yn fy ngharu fel caraf di. Dyna'r ateb i broblem siwr i ti. Oes dyna rhywun well mewn arafan yn dy ddenu di. Dywed yn awr fan hwyl Paid â gadael i. Mae Cyn miloedd esgusion Pan rwyf yn disgwyl am fy rhaid Dyma'n Ti'n fy ngharu yn fy ngharu fel caraf di. Dyna'r ateb i broblem siwr i ti. Dyna'r ateb i broblem siwr i ti. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n bleser mawr gen i ddod yma heno, dweud y gwir wrthoch chi, um, wrth i meddwl, ti'n mynd deud bod wrth i ti am jyst i hanner can mlynedd, wedi gwynnu a bob dim wrth dro wneud pethau felly, ond dyna fo. Cân nes o'n ei recordio pan o'n i efo'r Ynyswyr ac yn 1970 gath hwnna recordio yn Gymraeg i mi. Yr Answer to Everything wrth gwrs yn Saesneg gan David Alexander Russia. Mae'r gân nesaf 'na 'fyd yn gân sydd wedi cael ei chanu gan David Alexander. Everything That Love Is Supposed to Be. Loving you is easy. There's so many things about you I can find. You're so close to perfection, like an angel I created in my mind. Your voice is warm and willing. You don't have to speak, your body's saying yeah. I'm making love to you is something special. Words cannot express. You made love on everything that love's supposed to be. And in love, our heartbeats together perfectly. Like a dream yma wedi cael ei chanu, wel, gin bawb a deud y gwir wrthach chi, dim ots lle dach chi'n mynd, ac os dach chi'n clywed rhyw gôr meibion yn rywle, mae côr meibion saff y gannydd yma wedi cael ei ysgrifennu yn 1887. Mae jest gyda hynna da fi. Enw'r gân wrth gwrs gan Joseph Parry ydy Myfanwy. A mae fersiwn yma ydy David Alexander fersiwn yma hi yn ddwyieithog, neu ddim wrthych chi, mae'n mynd fel hyn. Mae dicter o Myfanwy yn y llen wyth lygaid duon di. gân ddwytha ni'n mynd i ganu heno, mae hon 'di dod yr holl ffordd actually o Werddon i chi. Um, mae hon, mae'n ma faint o bobl sy'n gofyn am hon yn Llandudno. Pawb yn gofyn, "Can you sing The Fields of Athenry for me?" Dim ots lle fe'n mynd, mae'n gân fendigedig a dwi wedi bod mewn cariad efo'r gân yma ers blynyddoedd, dweud y gwir wrtha chi. A dyma hi, mae wedi chanu gyn pawb o Werddon hefyd, The Fields of Athenry. Diolch yn fawr iawn i chi. My lonely April is gone. I heard a younger calling. Michael is sending you away. First go to Lion's Pond, saw the young mice.